Assalamu aleykum, jamaa wonɓe ndaarde Guinée Matin TV, meɗen yelani on jam e kisiyee nokku kala ko wonɗon. Haray o vidéo mo men faalaa on hollude ɗoo ko vidéo lekkol lycée Béhanzin wonɗo Dalaba. O lekkol ko darnaaɗo ibi hitaande 1960. Haray fewndo ko wonɗo non e lekkol on hiɗɗiɗi e ñappon ndin, si on ndaari, si ndiyan ɗan ari, haray tolje ɗen hino si'ude. E maadi ndin kadi hino fecci e nokkeeli buy. Awa, ka nder classe-ji kadi, banje hino manki ton. Haray lekkol on no fewndori ɗoo hannde, himo maapini moƴƴa mawɓe lekkol ɓe ɓen e ɓee halfinaaɓe oo lekkol. Ko ɗun waɗi ɓe fow hiɓe yeli darnaneede lekkol heso. Hara paykoy koy waaway janngude ɗon hino newori. Jooni non, fii ɓurtugol faamude no oo lekkol sifori fewndo ɗoo, on jentoto ɗoo Monsieur Abdoulaye Bari, ko kamɓe woni trésorier APAE on ka lycée Béhanzin ɗoo, maanaa mojobere mawɓe lekkolɓe ɓen ka lycée Béhanzin. Ko fii annde amen njannde hewtini on ɗoo ɗe. Seedee ko annde amen, hanki e 15 heures, menen e mawɓe lekkolɓe ɓen fow ka lycée ɗoo, meɗen convoqué assemblée générale. Men yewti fii satteendeeji ko woni kon ka lycée ɗoo fewndo ɗoo. Parce que hiɗi ɗuuɗi. Banje alaa ka ɓee ɓe 11e année jooɗoo. Banje alaa. Wonaa gate weƴƴitite jannge, ko banje. E no woodi professeur mankuɓe. No woodi gardien amen on. Gouvernement alaa mo yoɓude. Ɓe accitii mo yoɓo. Men accititaa mo ni. Piiji ko men yawata kon gaa, si tawii dankaaka, bonay. Si ɗi bonii, haray moƴƴa. Ko men faalaa ko men ɓeyta ɗun ɗon, wonaa derfugol ɗun ɗon. Nduu suudu ndu yi'ɗon, ndu hiɗɗi, toolije ɗen ñolii, dimbal ngal no feccii, nokkeeli buy ɓayru on wiisiti, on yi'i, ndelo ngon kan haajaaka. Nduu suudu ɗoo ko nanndi e mun woo fewndo ɗoo, hay dortoir nanndaa e mun. E ko ndu nanndi e woo fayda ko wañaa kaso, hara kaso on kadi ko kaso dugulaaɓe. Fayda nanndaa e lekkol, nanndaa e lekkol. On yi'i couloir on haa ka yaltoyi. Ɓe wi'no ko men waɗ ɗoo antivol. Men wi'i men wattaa ɗoo antivol. Parce que si men waɗii ɗoo antivol, yo Alla dandu gere alaa ka yimɓe ɓen doga yaltira. Ɗaa no faaɗi. Ko wi'oton kon espace vital nécessaire alaa. Suudu ndun ndu lanni yolnde, ndu neeɓi. Ko men yeli ko walla men lycée heɓo. Hara lekkolɓe ɓen wonay nder ton, hara kadi si ɓe yaltii ka tannde, ɓe waaway heɓude espace vital nécessaire ka ɓe fontoo, hara, parce que no faaɗiri woo, ko non hakkille janngayɓe ɓen ton kadi, haray kiɓɓu no woodi. Si pilaasi on no yaaji, pilaasi on no foti, no henti, haray ɓurtay hentinde ɓerɗe janngayɓe ɓen. Si no faaɗi, adday kiɓɓu. Donc, ko men faalaa ko darnana men lycée yiitiniiɗo, sugu ɗiya lycéeji wano Pita, wano Maamu, e ko wayi wano. Si tawii suudu ka on tii loosi ɗon ka maɓɓe, no ɓuri labeede ka o janngata ɗon, haray mo hawji hooto, haray hakkille maɓɓe ko ton woni. Ɗun no wayi wa mo arii ittaali kooƴe.